Turabaramukije ceke, turabaye mwiriwe canke mwaramutse, bivana naho mudukurikirana muherereye, kuko amasaha nyene mu gihugu cacu nyene murazi amasaha twebwe ageze siho namwe ngaho iwanyu mugeze ageze. N'Umuzabibu TV nk'uko bisanzwe, ibiganiro biryoshe, tubazaniye amakuru atandukanye y'abaririmbyi batandukanye muri gospel, indirimbo zihimbaza Imana. Kuri mikoro nk'uko bisanzwe ni Prote Turakingiwe. Mu buhinga bw'ivyuma ni wa wundi nyene, ni DJ Sound asanzwe abashikiriza amasanamu ameze neza cyane, asa neza cyane. Muribaza muti uyu munsi naho dufise umutumire nde? Ku Muzabibu TV twama tubazanira bishasha. Uyu munsi twabazaniye umutumire adasanzwe, umuririmbyi cyangwa umuririmvyikazi. Mwibaza ko ari inde? Ndabapinze, ntaco mutoye, reka je ndakibabwire. Twabazaniye umuririmvyikazi. Reka rero tumuhe akanya abidondore. Turaguhaye ikaze kandi turakuramukije. Murakoze cyane. Nitwa Patience Niremera. Yego, nkaba ndi umuririmvyikazi, yego. Abariko baradukurikirana bari n'abahaye akantu ni umuririmbyi cyangwa n'umuririmvyikazi, catoye bake, ariko wowe uragitoye, uri umuririmvyikazi. Turaguhaye ikaze ku Muzabibu TV. Murakoze cyane rwose. Ego, abariko baradukurikirana bashobora kuba batari basanzwe bazi ibikorwa vyanyu, nubwo tuzi ko bamwe bamwe bari basanzwe babizi. Patience ninde mu ijambo rimwe? Patience ni umuririmbyi ahimbaza Imana, yego, kandi ubu akaba ari ku gikorwa, ari ku kivi, yego. Umuzabibu TV twafashe intambuko, turatera intambuko, tugusanze ahantu uriko urakora ibikorwa, uriko urakora indirimbo. Irya ndirimbo ni rwawe cyane uriko urafasha? Asha, byose turi igikorwa cyacu, ndamufasha, akaba ari inzi iwanje, byose ndiko ndakora. Musanzwe mufashanya? Cyane rwose. Murabyumvise, barafashanya, ariko ku ruhande rwawe usanzwe uri umuririmvyikazi, uririmba indirimbo zihimbaza Imana. Yego, zikaba ziri no kuri YouTube. Ego, turahashika mu kanya watubikira. None tugomba tukubaze, ni ryari watanguye kuririmba, ryari? Kuko hashobora kuba ari umuntu avuga ati ko menga rya mbere ndamubonye. Bashobora kuba barakubonye mu bindi biganiro, ariko ku Muzebu TV akaba ashobora kuba ari umuntu ari rya mbere akubonye. Uwo mubwira watanguye ryari kuririmba? Murakoze. Je natanguye kuririmba muri 2018, mugabo siho natanguye kugaragaza ibikorwa. Natanguye kubigaragaza itariki 4 z'ukwindwi 2021, niho nashira indirimbo ya mbere kuri YouTube. Ego, niho natanguye rero kugaragaza impano Imana yampaye. Uti impano wari uyifise kuva 2018, ariko aho yagiye gutangura kugaragara no gufasha benshi ni muri 2021. Uwo mwanya kari muremure kandi impano wari uyifise, hari habuze iki? Urazi nyene ko bigoye, uburyo buragoye, kuko gusohora indirimbo ntubisohora uko nyene, ugenda muri studio mukariha amahera mugasohora. Rero natwe uburyo nibwo bwari bukigoye, yego. Ubu akanoti kabonetse? Kuko urumva mwagarutse gukora, akanoti kabonetse? Imana irabikora, kuko iyo ihaye igikorwa umuntu, igikorwa cyayo iragishigikira rwose, yego. Nuko reka tugaruke kuri music yacu. Nkuko dusanzwe tubashikiriza amakuru atandukanye, mwebwe muri muradukurikirana mwamwumvise umutumire wacu, ibikorwa amaze gukora mwavyumvise, yatanguye ryari mwahumvise, uno munsi ahageze mwahumvise. Patience, ni iyihe ndirimbo wewe wumvirije ubwawe wumva uti indirimbo irankora ko ndumva ko mfashijwe gusumba izindi, ni iyihe? Indirimbo ya kabiri mperuka gushira kuri YouTube irampezagira, kuko ni indirimbo y'ishimwe. Iyo nibutse ivy'Imana yakoze, ingene ninjiye muri studio, ingene nanditse indirimbo kuva kera, donc ingene ubu ndiko ndashika kuri vision na mfise, ndashima ishimwe, umva ndumva nuzuye ishimwe. Iyo ndirimbo ndayihezagirirwamo cyane. Indirimbo yitwa gute? Tugira agapera kugira ngo nabo ariko baradukurikirana nabo bace banyaruka kuri YouTube. Mu kanya turababwira account bayisangako kugira ngo nabo bafashwe. Indirimbo ivuga: Mwami, yo niweje ubwiza bwawe, ndatangazwa n'ibyo ukora. Mwami, yo nibutse ingene wankunze, ndaririmba ishimwe ryawe, ndaririmba ubwiza bwawe, ndaturuka mesi mwami, ndavuga kuruhera, we ubereye guhimbazwa. Wow, bravo! Wewe uriko uradukwirikira, fata akanya ukoma amashi basi natatu. Muri benshi mukoma amashi, ariko jewe nuko mvise mikoro mba nakomye amashi, ndafashijwe ku buryo nisanzwe nagiye muri mpwemu. Ego, hari indirimbo nyine usanga. zigushira mu kindi kibanza, kuko nayiririmbye numva nanjye nuzuye ishimwe. Cyane. Reka tugire ko turazi ko bariko baradukurikirana hari benshi bafise imitima yabo yuzuye amashimwe. Iyi ndirimbo neza na neza boyisanga he? Account yawe yitwa gute, bwana Patience? Bo kwandika gute? Bandike Siniremera Patience. Siyo gusa, hariyo Ndaririmba Ishimwe Ryawe n'iyindi yitwa Neno Lako. Ego, Siniremera Patience uca umbona kuri YouTube. Nuko aja kuri YouTube wandike Siniremera Patience, uraza kubona izi ndirimbo zose, na cyane cyane indirimbo nanje nkoze ko burya sanze nyene ndi mu kindi kibanza, ariko uriko aradukurikirana abona ko nicaye ngaha, ariko hari ahandi hantu numvise nshitse. Urazi kuririmba cane. Murakoze cyane. Imana igukomeze kandi ikuduze cane. Amen. Ku Muzabibu TV ntitubasondeka, tubazanira ba baririmbyi bafise ingabire, ab'Imana yahaye ingabire, tukazibazanira kugira namwe muzishigikire. Nuko mwamubonye, kandi n'umwigeme mwiza cane. Yego, Imana yahaye ubwiza mu mpwemu no ku mubiri, murabona ko bugaragara, kandi n'umwigeme aje akora cane. Patience, umuntu yoba yifuza kugufasha, kugushigikira, yo bigenza gute? Aje ico gikorwa n'ukuri ahubwo nibagikore mu maguru masha, kuko ni igikorwa nanje ndiko ndasengera, kandi ndazi ko Imana izobikora. Ubishaka canke uwumva afise uyo mutima wo gukora, kuko sizi gusa, afise indirimbo nyinshi nshaka gukora, nshaka gushikako, murashobora kunyandikira canke mukarungika kuri Lumicash 68 560 568. Ivyo murashobora kubikora kandi. Ako kanimero gasubiremwo, hari umuntu amvuniye akagoye yuko atakumvise neza. Ego, ni 68 560 568. Ego, muzoba muriko murabikora neza cyane, kandi ndizera ko atagikorwa muzokora Imana ireke kubahezagira. Muravyumvise, abapfuza kumushigikira canke mushobora kumushigikira, inimero yayitanze. Ariko tubibutse kino kintu, muyikoreshe icayitangiye inimero, ko tumaze gukorana ibiganiro n'abigeme benshi bakatubwira ati inimero iyo tuyitanze, ehe, hariho abandi baca bikika mu kiza, bagatangura gutelefona bavuga ibinyuranye n'ivyo twayitangiye. Ku Muzabibu TV turabavuniye akagohe rero, inimero muzoyikoresha yaca itangiye, kugira ngo ufise ico wifuza kumuterera, naho co 1000, 10000, 100,000 kuduga no ku miliyoni n'imiliyoni 100, naho uwo muha déplacement nk'akamodoka k'amaguru atandatu canke ane, vyose yoshima, kandi Imana nawe yabiguhera umugisha. Nuko Patience, tugiye kurangiza kino kiganiro. Ku mwanya wahariwe kino kiganiro turabona ugiye kurangira. Uravye kuri YouTube abantu bagukurikirana, ubona barahagije? Bon, ntibahagije kuko ndi mushasha. Urumva itariki 4 z'ukwindwi, kandi kugira ngo uronke abanywanyi benshi bisaba ko uba uzwi canke ufise abantu bagushigikira, bapartage ibintu byawe, ibikorwa byawe, donc kumenyekanisha ibikorwa. Rero nanje sindashika muri urwo rwego kugira ngo ndonke abo bantu benshi bamenyekanishiriza ibikorwa. Nta bantu benshi bariko barayikurikirana. Nugomba nsabe umuntu wese afise YouTube, afise telefone, yaranje agura amamega, nubwo yoba yatwasa, kubwo gushigikira igikorwa c'Imana, agenda agire subscribe, agenda agire share, partage, comment, kugira ngo igikorwa gitere kizamuka. Nta bantu benshi bariko baragikurikirana, koko bariko barazikurikirana, kuko ndacyari, novuga ati ndacyari kuri fondation. Yego. Ntabwo kuri fondation, ubwo warahagurutse kandi uriko urakora neza ko haje. Nuko mwavyumvise, ja kuri YouTube wandike Umuzabibu TV, ariko nyene uza wamaze gushaka Umuzabibu TV nayibonye, urashobora kuca wandika Siniremera Patience, ukaca winjira muri account yiwe ya YouTube. Ivyo uca ukora wavyumvise, cugira partage kugira ngo vindi video ziwe zibonwe n'abantu benshi, gira subscribe kugira ngo igihe azoshirako indirimbo nshasha uze ube uwa mbere kuyibona, hanyuma uce ugira partage uyihe n'abandi, wibuke kugira comment umwereke indirimbo ko wayakiriye. Ivyo nyene mubikore no ku Muzabibu TV. Nuko tukaba tubashimiye ko mwaduhaye kano kajya ho guteramana natwe. Murakoze cyane, natwe turabashimiye kuba mwaje kudushigikira. Yego. Nitwasubira kubakenera, muratwemereye ko muzotwakira? Cyane gose, kuko abantu nkamwe turabakeneye, abafise umutima wo gushigikira igikorwa turabakeneye gose. Ariko na cane cane ko namwe abaririmbyi muzimvye, muragoye kuronka abo turondera n'ico yakikabira. Oya, twe turoroshe kandi turi ngaho kugira ngo dukore. Ego. Nuko namwe turabashimira mwe mwafashe kano kajyo mukadukurikirana. Ni Umuzabibu TV, ndabasubiriremo, ni Umuzabibu TV wamubazanira amakuru atandukanye, abarinzi batandukanye bo mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, kandi vuba turabazanira nabo mu bihugu bitandukanye kugira ngo ingabire zabo nawe muzibone biciye ku Muzabibu TV. Kuri mikoro mwari kumwe na Prote Turakingiwe, mu buhinga bw'ivyuma canke inyuma ya kamera utuma amasanamu abashikira ameze neza cane, adapfunyanganye, adatabaguritse, adapfunyiranye, ni DJ Sam. Kandi twaba tubipfurije kugira ibihe vyiza muronirwa aho muherereye hose. Tuzosubire guhura kandi mu kiganiro nk'iki. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.